Стӕм мартъийы бонмӕ Коммунистон партийы уӕнгтӕ раарфӕ кодтой сӕ сылгоймӕгтӕн ацы диссаджы уалдзыгон бӕрӕгбоны цытӕн. Залмӕ бахизгӕ уыдонӕн лӕвар кодтой дидинджытӕ, басдзырдтой сын арфӕйы ныхӕстӕ. Мадзалы сӕйраг нысан уыд адӕймагады хуыздӕр хайы уӕлдай хатт сбуц кӕнын. Ацы диссаджы бон арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Коммунистон партийы сӕрдары хӕдивӕг Хъуылымбегты Доменти. Зӕрдӕрухсӕй, онгрӕвӕгӕй, ӕнӕнизӕй алхӕдта куыд ӕмбӕлат абоны бӕрӕгбоныл ӕмӕ иннӕ бӕрӕгбонтыл дӕр, уӕ алы бонтыл дӕр хӕййасӕфӕн иннӕ Хуыцау ракӕнӕд. Бӕргӕ уыйас арӕхстджын куы разынин, ӕмӕ сымахсы ныхӕстӕм кагӕстыл ӕрбонӕн дӕр куы ссарин. Сылгоймагӕн алкӕй царды ӕмӕ алы фадыджы дӕр ис ахсджиаг нысаниуӕг. Бинонты, ӕхсӕнады, культурӕйы банысан кодта Хуссар Ирыстоны Коммунистон партийы сӕрдар Коцты Станислав. Амонды минут мӕ зӕрдӕ сдзӕбӕх дзӕбӕх ӕрвыл дзӕбӕхӕй ссӕуӕд. Фыццаг уалдзыгон бон ӕрӕмбырдуӕвӕг сылгоймӕгтӕн раарфӕ кодтой фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы пионерон организацийы минӕвӕрттӕ. Расцветайте, улыбки дарите, жизнь пусть радостью станет сплошной и насыщенно, ярко живите, счастье пусть вас накроет волной. Мадзал фӕцис чысыл бӕрӕгбонон концертӕй сценӕ, хъуыстысты уалдзӕг ӕмӕ уарзондзинады фӕдыл мелодитӕ. Музыкалон номыртӕ уыдысты диссаджы лӕвар ӕмӕ ма ноджы иу хатт нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, алы ӕнтысты фӕстӕ дӕр сылгоймаг кӕй лӕууы, уый. Социты Фатимӕ, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.